Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdhina Sohibul Bayan, abdhina utusan dhâri Dhisa Omben Sampang. È bâkto samangkèn, ghulâ èparèngè kasempadhân noro' lomba tafsir kalabân pangantar bhâsa Madhurâ. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma balagha asyuddahu atainahu hukman wa ilma wa kadzalika najzil muhsinin. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma, walamma bân samangsana balagha, dâpa' pasèra Nabbhi Yusuf, asyuddahu, dâ' dibâsana Nabbhi Yusuf, ataina, maka aparèng pasèra sèngko' hu dâ' ka Nabbhi Yusuf, huwa, hukman dâ' ka hikmah. Wa huwa bân dhinèng yâ asyuddahu, tsalatsuna panèka 30, sanatan ara-ara taon, au atawa wa tsalatsuna bân 33 taon. Hukman, ai hikmatan, nyatana hikmat kabijaksanaan, wa ilman bân èlmo, ai fikhan tegghâsè ngartè, fid dini è dâlem aghâma, qabla ayyub'atsa sabellunna kodhu èutus pasèra Nabbhi Yusuf, nabiyyan dâ' ka dhâddhi nabbhi. Wa kadzalika bân akadhi ka'dhissa', ai kama kadhi ollèna jazaina apa amales pasèra sèngko' hu dâ' ka Nabbhi Yusuf, najzi amales pasèra sèngko' al-muhsinina dâ' bânnya'-bânnya' orèng sè alako kabhâghusân. Li anfusihim dâ' ka bânnya'-bânnya' abâ' dhibi'na muhsinin. Dhâddhi neng ayat ka'dinto kelanjutan dari sebelumnya. Sebelumma ka'dinto Nabbhi Yusuf èbelli sareng Raja Qitfir Al-Aziz bân èangka' dhâddhi ana'na. Samangsana Nabbhi Yusuf nèka bâlik, neng bâlik ka'dinto ulama bhidhâ pendapat. Mon neng tafsir ka'dinto Jalalain 30 taon. Atawa 33 taon. Manabi neng tafsir laèn, sènga' neng tafsir Baidawi, bahwa sè maksod neng asyuddahu ka'dinto dhâddhi mabda'ul hilmi. Sudah mabda'ul hilmi è bâkto awal-awalla bâlik. Dhâddhi manabi orèng, manabi palakta ka orèng kasamangkèn ghi' sekitaran omor 10 taon atau 15 taon. Dhâddhi, è bâkto ghânèka Nabbhi Yusuf pon èberri' sareng Allah Ta'ala, èberri' hukman. Sè maksod hukman ka'dinto èlmo sè bisa èamallaghi sareng Nabbhi Yusuf. Nomor dua, èberri' kalebbiyan ilman, ngartè aghâma. Maksod ka'dinto mon neng tafsir laèn, contona seperti tafsir Bahrul Muhit sareng tafsir Baidawi atau tafsir Sawi, bahwa sè maksod ilman ka'dinto ngartè kalabân maca mèmpè. Bisa na'wili mèmpè ka'dinto. Sè kadhi ghânèka orèng, jhughân orèng sè alako kabhâghusân, sènga' Nabbhi Yusuf ka'dinto bhâkal èbâles bi' Pangèran. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. وراودته bân arayu, hu dâ' ka Nabbhi Yusuf, allati pasèra sè, huwa sè dhinèng Nabbhi Yusuf, fi baitiha panèka è dâlem romana yâ allati, hiya dhinèng yâ allati Zulaikha panèka Siti Zulaikha, an nafsihi dhâri abâ' dhibi'na Nabbhi Yusuf. Ai teggessa talabat anyoprè pasèra Zulaikha, minhu dhâri ka'dhissa' Yusuf, ayyuwaqi'aha dâ' kodhu ajima' pasèra Nabbhi Yusuf ha dâ' ka Zulaikha. Wa ghallaqat bân angonci pasèra allati Zulaikha al-abwaba dâ' bânnya'-bânnya' labâng lil baiti sè èkaandi' bânnya'-bânnya' roma. Wa qalat bân ngoca' pasèra allati lahu dâ' ka Yusuf, haita dânna' laka è sampèyan. Ai halumma dânna'. Wal lamu bân dhinèng lam è dâlem lafat laka nèka ka'dinto nèka litabyini panèka kaangghuy ajellassaghi. Wa fi qiraatin bân è dâlem sèttong bacaan bi kasril ha'i kalabân èbaca kasrohan. Wa ukhra, ai wa fi qiraatin ukhra bi dhammit ta'i kalabân èpadhamma ta'an. Dhâddhi lafat haita lak nèka menurut qiraat bisa èbaca hitalak, bisa èbaca hitulak. Qala maka adhâbu pasèra Nabbhi Yusuf, "Ma'adallah," kalabân nyo'on raksa dâ' ka Allah. Ai a'udzu, nyo'on raksa pasèra kaulâ, billahi dâ' ka Allah, min dzalika dhâri ka'dhissa' muwaqa'ah ayyuwaqi'aha. Li'an innahu saongghuna pasèra ai alladzi sè orèng, ishtara sè mellè, pasèra alladzina ka kaulâ, Rabbi panèka Ghustè kaulâ, ai sayyidi Ghustè kaulâ. Ahsana ampon mabhâghus pasèra Rabbi, maswaya dâ' kakennengnganna kaulâ. Ai maqami pangkat kaulâ, fala akhunuhu maka ta' akhiyanat pasèra kaulâ hu dâ' ka yas Rabbi sayyidi. Fi ahlihi è dâlem kalowargana Rabbi. Innahu saongghuna ponapa kalakowan, ai sya'an kalakowan, la yuflihu panèka ta' ontong, adh-dhalimuna pasèra bânnya'-bânnya' orèng sè dhalim. Maksud orèng dhalim ka'dinto ai zunatu, teggedda bânnya'-bânnya' orèng sè alako zina. Dhâddhi, è bâkto ghânèka, Siti Zulaikha nèka arayu dâ' ka Nabi Yusuf, sè ka'emma Nabi Yusuf nèka saroma bân Siti Zulaikha. Dhâddhi, sala saroma Nabi Yusuf nèka èpènta sareng Zulaikha kaangghuy ajima' Siti Zulaikha. Bân polè, labâng sè bâdâ è dâlem istana ka'dinto èkoncè kabbhi sareng Siti Zulaikha nèka. Sèttong sareng Siti Zulaikha, labâng sè bâdâ neng istana nèka, è dâlem kamar nèka èkoncè kabbhi. Nah, karna kaangghuy jama', mon neng tafsir laèn, labâng nèka ca'èpon sèttong riwayat nèka èjellassaghi bahwa labâng nèka bâtto. Nah, samarèn nèka, Siti Zulaikha nèka èkoncè ghânè' sakonè' labângnga. Pas ngoca' Siti Zulaikha nèka ka Nabi Yusuf, "Dânna' ma' Yusuf, mayu mon alakowa jima'." Tapè Nabi Yusuf nèka karna orèng nabi ka'dinto, karna orèng nabi nèka maksum, maka ngoca' Nabi Yusuf, "Dhu, engko' tako' ka Allah Ta'ala. Bâ'na tao, yâ, orèng sè mellè sèngko' lambâ', sè sèngko' dhâddhi budhâk rèya, sèngko' masa engko' dhâddhi budhâk. Arèya tang ghustè. Tang ghustè, sè mana tang ghustè jiyâ la alako bhâghus ka sèngko', sehingga sèngko' rèya èpanyaman, èangka' dhâddhi ana', èberri' pangkat neng karajâ'ân rèya. Yâ, sampè' èangka' ana' bi' Raja Qitfir Al-Aziz, masa engko' èhiyanadhâ? Masa engko' èhiyanadhâ ka Raja Qitfir Al-Aziz? Dhâddhi kalakowan ta' pantes rèya. Bân polè orèng sè alako zina rèya ta' ontong bi' Allah Ta'ala. Dârâjhâddhâ ghâgghâr, karna zina rèya tamaso' dhusa rajâ." ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. ولقد, bân yaktè saongghuna hammat asajjhâ pasèra allati bihi dâ' ka Yusuf, ay qasadat asajjhâ pasèra allati, ay Zulaikha minhu dâri kadhisa Yusuf, al-jima'a dâ' ka jima'. Wa hamma bân asajjhâ jhughân pasèra Yusuf biha kalabân ka'dhissa jima'. Ay qasada asajjhâ pasèra Nabi Yusuf dzalika dâ' ka ka'dhissa jima'. Laula jhâ' sakènga tadâ' an kodhu ngatèlè'è, ro'a nèng ngatèlè'è, ngolatè pasèra ya Nabi Yusuf, burhana Rabbi dâ' ka bânnya'-bânnya' tandhâna Pangèranna Yusuf. Qala ngoca' Ibnu Abbasin, adhâbu Ibnu Abbasin pasèra Ibnu Abbas, mutsila èropa'aghi lahu dâ' ka Nabi Yusuf, Ya'qubu pasèra Nabi Ya'qub. Fadaraba maka amokol pasèra Ya'qub, sadrahu dâ' ka dâdâna Nabi Ya'qub, fakharajat maka kalowar syahwatuhu ponapa syahwatta Nabi Yusuf, min anamilihi dâri bânnya'-bânnya' ghârighi'en ka'dhissa Nabi Yusuf. Wa jawabu laula, bân dhinèng jawab laula, la jama'aha panèka lafat la jama'aha. Kadzalika akadhi ka'dhissa ay araina anèngalaghi sèngko' hu dâ' ka Nabi Yusuf, al-burhana ka bânnya'-bânnya' dalil, buktè. Linasrifa, karna sopajâ amèngowaghi, anhu dâri ka'dhika Nabi Yusuf, as-su'a dâ' kajhubâ'ân, ayil khiyanata, wal fahsya'a bân bânnya'-bânnya' kajhubâ'ân, ay zina tegghessa zina. Innahu saongghuna pasèra Nabi Yusuf, min ibadina panèka sabâgiyân dâri bânnya'-bânnya' kabulâna sèngko', al-mukhlasina, al-mukhlisina sè ikhlas, fit tha'ati dâlem ta'at. Wa fi qira'atin, è dâlem sèttong bacaan, ka qira'at sab'ah nèka, bi fathil lami kalabân baca fathah lam, ayil mukhtarin, tegghessa bânnya'-bânnya' orèng sè èpèlè. Dhâddhi, è bâkto Nabi Yusuf nèka bâdâ neng kamar, sakamar bân Zulaikha. Siti Zulaikha nèka ampon asajjhâ dâ' ka Nabi Yusuf ongghu ajima'. Bân sè la Siti Zulaikha nèka orèng raddhin, rajina rajâ ka'dinto. Dhâddhi Nabi Yusuf mau tidak mau punya keinginan juga lah, ini manusiawi. Andi' keinginan jhughân, nyamana sè padâ manossa ka'dinto. Dhâddhi Nabi Yusuf nèka andi' keinginan sè jhughân sanèka. Dhâddhi sè maksod wa hamma biha nèka neng tafsir Sawi, maksodda wa hamma biha bukan pas Nabi Yusuf nèka andi' keinginan ridho kaangghuy kalakowan maksiat. Bhunten bânnè sa ka'dinto. Tapè Nabi Yusuf ka'dinto terro diibaratkan, èpadâ'aghi sareng neng tafsir Jalalain nèka, neng tafsir Sawi, bahwa Nabi Yusuf nèka andi' keinginan, cuma bânnè karna kèng napso, enten. Karna pon la ta' kowat ka'dinto. Karna sanèka sakamar, pas Siti Zulaikha nèka pon sakamar jhughân sanèka. Sedangkan Siti Zulaikha nèka rèng raddhin. Kadhi ponapa pas ta' kowat dhâggi' sanèka. Dhâddhi, Nabi Yusuf nèka mau tidak mau pagghuna napso sanèka. Nèka sifat manossa sanèka. Dhâddhi, neng tafsir Sawi nèka èparompama'aghi kalabân orèng mènom, orèng apasa, terro mènom aèng ès, aèng sè dingin. Nèka asli ta' rejjheng, cuma èngèn karna, tapè karna ada larangan dari agama, nèka pas ta' endâ'. Padâ Nabi Yusuf nèka ka'dinto. Karna Nabi Yusuf nèka rèng manossa, rèng lakè', pon, jantan. Terro pon nèka alako kadhi nèka jhughân, cuma karna bâdâ larangan dari agama, karna ngatèlaè burhana Rabbi, maka Nabi Yusuf nèka ta' bisa pon alako kadhi nèka, karna Nabi nèka maksum sanèka. Èjâgâ bi' Pangèran. Ta' mungkin alako dhusa, baik itu kènè' otabâ rajâ sanèka. Burhana Rabbi nèka neng tafsir nèka bhidhâ. Neng tafsir Jalalain nèka èjellassaghi bahwa Nabi Yusuf nèka è kamar ghânèka èropa'aghi sareng Allah Ta'ala wajah raina Nabi Yakub, sehingga Nabi Yakub nèka mokol dâ' ka dâdâna, pas sahwat nèka kalowar dâri tonjhu' dhudhing, dâri ghârighi'na. Sehingga Nabi Yusuf nèka napsona èlang sanèka. Mon neng tafsir Jalalain. Tapè neng tafsir laèn, contona neng tafsir Al-Baidawi, tafsir Bahrul Muhit, bahwa lafat burhana Rabbi nèka bânnya' ma'nana. Bâdâ sè ngoca'aghi olama nèka ètafsirè kalabân Malaikat Jibril. Bâdâ sè ètafsirè kalabân Raja Ghidfir Al-Aziz. Dhâddhi, è bâkto neng kamar nèka sakèngan Nabi Yusuf nèka ta' ngatèlaè Ghidfir Al-Aziz, nèka maksodda. Nomor dua, sè nomor empa' nèka ètafsirè, anu, ètafsirè bâdâ dengan suara. Dhâddhi Nabi Yusuf nèka è bâkto kamar ka'dinto èdâtengngè suara, jâ, pon. Pas neng suara nèka ngoca', "Hè Yusuf, bâ'na rèya bi' Allah Ta'ala la èparèngè, la èberri' pangkat kanabiyân. Masa' bâ'na alako kadhi jiyâ? Arèya kalakowanna ta' pantes. Bâ'na la èangkat kanabiyân, masa' alako kadhi jiyâ?" Dhâddhi Nabi Yusuf nèka takerjhât. Dhâddhi pas burung sè alakowa, sè alakowa muwaqa'ah, sè alakowa jima' nèka ka'dinto. Nah, kenapa kadhi ka'dinto? Ma' Allah Ta'ala nèka nampa'aghi burhan ka Nabi Yusuf, karena ma'lè Nabi Yusuf nèka ta' mèngo dâri kalakowan su', dhâddhi kalakowan hianat nèka. Bân kalakowan zina ka'dinto. Karena Nabi Yusuf nèka termasuk orang sebagian dâri kabulâna Allah sè ikhlas è dâlem ibadah. Mon èbâca lafat mukhlisin nèka èbâca kasro. Mon sèttong bacaan, lafat mukhlisin nèka èbâca mukhlasin. Dhâddhi, lam èbâca fathah, ma'nana Nabi Yusuf nèka termasuk orèng-orèng sè èpèlè. Dhâddhi, abdhina ampon dâpa' pon bâktona, "Wa in tajid aiban fasuddal khalala, fajalla man la aiba fihi wa ala," bân neng pepatah Madhurâ ka'dissa, manabi buwâ nèka ghâggârra ta' jhâu, pagghun ghâggâr ka bâbâ. Dhâddhi, mon rèng towana alèm, ana'na padâ jhughân alèm. Nèka pon sè bisa sampèyaghi ghulâ. Summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.